Kajunje biri ta mong me. Oi po, cholo doyo nang ke ho. Kopi apot lang ma ko, nangpai nangkangchek lelo nephan ke ho. Bai po nang ta sartang eng ta nepei along pen tam cholong bom lang di. Nangpai si kehaipik bonte. Ahok ta lo po, nepei kehaipik. Kopi kechomatha si nang nangri osomar ahut. Ana kehai arloso aphan kevan tan mati po. Dak ingni no to, ne nangthan po ho. To po ke pulo. Ha neri osomar ahut. La non kemandet nangpai atum ahem. Hidi hai kebai adak cho-endun detlo ho. Anke? Laso ne hidi baidun bom ahut. La nangpai abang si adap vang ta jot pa nangthon thon. Lason hai kebai esek adap vang jot pa nangthondun ber ma ning chodok detlo ti ko ho. Wah, po nangtum a love story ta romantic piji po pute. Nada romantic lang ma ko, hidi hai kebai kelak po mar ho. Ingnit ingphat nangkebon eduk dopikpik ho. Sita adap nangpai jot pa nangthonlo pulote, nangpai amohor ketheklong pen ansi ne ke. Kelak me det si dilo. Anke nangpai ke a-o korjang ahut ke han kangmoi ta tun thekpik ko. Wow, nang abang ke anke, nepei ketun han kangmoi cholongpo ma. Nepei aphan phidat detlo bo pong ke nang ke. Iska, dojoi na di ho. Ne an kecho ahut nangpai ta nanghondun kokpo chelanglet latlat si dilo. Son pensi ning chedok det ma nangpai han chevan detlo ko ne kehai bai ketang pen. Kachingki me kachingki no kehai kehai he kelanglet detlo bo po nang ta. Langlet detlo ti ho, ning dok detlo van detlo. Sita non apor eko arni vang ta ma cholonglo ko ne ante. Chong di po, hem isi ke chingchek jai nang po. Enti ka, lasi ne ta arjudun ding di tilo, dodun joi di tilo. Kolo po to, tangka nangpitha. La nangkangni along pen sunoi non mat, sunoi, sunoi. Kopi pulo po. La kaike ta tangka kehang kehang. Tangka abui tong chibi dup tong nangchinkok ma nang nephan. CEM Tuliram tong nangchinkok ma nang nephan ha. Laso ne po he yo, tangka ajang longle ani chepathi ha ke titi le. Thi the te, mat si ani vang tangka kehang kehang le. Ba po ne ta nangsopo bo, tangka nangchohang me bo ne ta. Hang nangpo, sita arni vang ke pulo nangpador unpo. Asopo apok aphan ta tangka chohang ta pi pi pi. Nang ason amo angve eng aphan ke pusi arni vang tangka pi mati ko. Thangbak nang hem asai tong nangkarchak dunlok ke do ma. Arni vang ta la pusi, pusi, pusi. Hem asai le eson soni balang cherap dunde nang ning hang aling nangpi ne. Sita non ke kali, arni vang ta la naru soni mek jangpo, chopo, dopo, arni angsam te tangka nangpitha pupu. Itum hem ihum pen ke nang amo angve nailo. Eson dak apar panlok ke avelo, la-an kecholo pulote, han chono ong pai, ok avele pai, pupu. Eson dak apar panlok ke thekthelo. An kecho ke anta vephli vepho hegi. Therak amek ave chainong ason cholingpo domdupo. Po, cholo, ne thu chinilo. Kopilo nang chini ke? Nang nephan nangchek ra titi kopi apot ma ne chini alo. Nang amo ke vangve ong apotlo. Kali. Ne ke nangsopo kalidet apotlo, lasi nang nephan nangchon hedetlo. Ha? Kaningje sel ta ke hai. Hailo, nang nepo kalidet apotlo, lalo nephan nangchon hedetlo. Nepo aposon te nephan bike, mobile haihui nang nangpi. Nang ke non ke nephan te mobile ke aphi alamlo tangka ta nangpipe. Lasi nang nepo kalilo. Oi. Nele nangpo kali pulote non amat damra, rongbe rongthak tovar suding opo, opo pu hang amthada. Komat ma hoi pu nai thakdun abang ke nangpolo to. Oh, hangpo pilo hang hejat po, sarbura thilang no. Ning nangpakangri de, nang mehang bom nangvar phlumi. Nangvar noi, pile. Oh, sala nang di. Ho. Komarli, nangpo atum aphan eson lam thakdunri de. Non malom apo aphan ke respect pik ning kalite mehang bom evar phlum ya de komarli ho. Kongto Creation YouTube channel subscribe tha kalite neta nangtum amehang along bom nangvar phlumi hi.